Moin, Servus YouTube miteinander. Zu einem neuen Projekt. Und zwar zusammen mit dem Gruber. Und zwar spielen mir jetzt ab jetzt Icarus. A Way Out is vorbei. Und mir brauchen natürlich ein neues Projekt für donnerstags. Also haben wir gesagt, wir spielen Icarus. Was Icarus is, kriegts natürlich in den ganzen Folgen jetzt mit. Aber ich glaub, es is eh schon ein bekanntes Spiel. Und es werd sehen, wie wir danach alles ein wenig zeigen. Wir waren mal schon beide drin, kurz 5 Minuten, um uns das kurz anzuschauen. Und allein der Skilltree oder der Technologiebaum is eine Ewigkeit. Immens. Genau, sagen wir's mal so. Das haben wir ja in der letzten A Way Out-Folge eh gesagt, dass das Spiel jetzt eine sehr lange Zeit kommen wird. Ja. Wie der Olli grad schon gesagt hat, es ist jetzt sehr viel Technologie, sehr viel zum Erforschen und wenn du zwar das nicht ein bisschen zusammenspielst, da bist einige hunderte Folgen alleine beschäftigt. Ja. Also, kurz zum Start. Das is die Karten, auf denen wir spielen. Wir spielen auf Olympus. Die Standardkarten im offenen Weltmodus. Nicht Außenposten oder Missionsmodus, sondern offene Welt. Das heißt, wir können so lange auf den Karten bleiben, wie wir möchten. Und können alles da, was wir möchten. Start haben wir gesagt, wir nehmen einen Wald. Wird eh empfohlen. Seht ihr, Temperatur angenehm, Wasser is mittel, Wald is hoch, Ressourcen han mittel, aggressive Tiere mittel, passive Tiere hoch, viele Steine is hoch, Sauerstoff is mittel und Essen, also Naturnahrung, is auch hoch. Da gibt's natürlich noch Wüste, da is natürlich dann alles anders da. Oder Flussgebiet, Arktis, quasi Schneegebiet. Ja. Und noch Schluchten. Wir starten im Wald und wenn ich jetzt auf Start druck, landen wir. Und dann muss der Gruber joinen und dann können wir loslegen. Und dann seht ihr es auch. Genau, so. Ich sitz die ganze Zeit im Homebildschirm. Also, ich mein, du bist ja eh schon im Beitrittsmodus. Ach so. Aber das Spiel schon. Ich hab's Spiel offen, aber ich kann nicht beitreten, weil du das Spiel noch nicht aufgemacht hast. Der Sound, hoffen wir, dass ich den jetzt gleich währenddessen wir die erste Aufnahme jetzt quasi machen, einstelle. Aber normalerweise darf er da passen. Normal darf er da passen, weil er von den anderen Spielen auch alle passt. Ja. Jetzt ist er da. Ja. Treten wir da dabei. So, wir landen mal da jetzt mit unserer Kapsel. Und wie immer, sag ich es gerne währenddessen, das lohnt. Lasst gerne ein Like, lasst gerne ein Abo da, tät uns riesig helfen. Boah, das ist sauber zu laut. Ja. Entschuldigung. Okay, nochmal. Stopp. Plenty of folks need help, and factions pay well for prospectors that offer their time. Up to you. Stay safe. Da hinten is der Gruber runtergekommen. Der hat jetzt grad noch einer noch was der Zeit. Ja. Der Gruber kann dann gleich mit zu mir viere gehen. Dann haben wir hier am See, dann haben wir gleich Wasser. Genau, haben wir gelandet. So, also. Wir haben einmal links unten quasi unsere Lebensanzeige mit 300 Leben. Dann haben wir links unten genauso Luft, unseren Sauerstoff, unser Essen und unser Wasserverbrauch. Ich hab schon 15 Leben verloren. So, genauso wie es links unten quasi Temperatur, ob uns zu heiß oder zu kalt is. Ummert, seht ihr, is ein ganz normaler Kompass. Rechts ummert is die Umgebungstemperatur quasi, wo wir grad han. Und drunter wär einmal die Wettervorhersage quasi, wie es quasi das Wetter wird. Seht ihr, jetzt wird's dann gelb, das heißt, es kommt langsam dann irgendwann ein Sturm demnächst. Die anderen Sachen zeigt jetzt grad gar nicht. Also hinter der Facecam is auch noch ein bisschen etwas, aber das is gar nicht so wichtig. Da steht nix, tatsächlich. Steht Uhrzeit und Biom. Uhrzeit und das Biom, wo wir haben. Links haben wir quasi noch die Mission, Willkommen auf Olympus. Quasi Mission ist, eine Werkbank, einen Contact-Gerät zu platzieren. um später quasi die SLMP 3 Missionen und Operationen teilzunehmen. Mit quasi, sin einfach Ressourcen oder Gegenstände oder Missionen, die ma machen müssen, um quasi unsern Charakter allgemein in der Icarus-Welt, net auf der Kart, sondern in der Icarus-Welt zum Leveln. Soweit ich jetzt so drin bin. Die Missionen können Keine Ahnung, ich fang komplett nei an. Eben. Ich hab mich nur ein bissel eingelesen am Anfang. Ja. Numpad 7 kann ma das wegdrucken, aber wenn ma gleich mal J drucken, was eh schon heißt. Boah, was ist das mit Numpad 7? Dort links. Dort runter. Das hab ich noch gar nicht gesehen, das ist so. So klar, gell? Genau. Ja. So, dann haben wir unser, mit J haben wir unser Schürfer-Feldführer. So, dann haben wir einmal ein Bestiarium, Angelaufzeichnungen, Gegenstände. Da kann man alles ein wenig nachschauen. Über Tierhaltung oder wenn man zum Beispiel so ein Holzschild braucht, drei Eisenbarren, 20 Fasern, 15 Holz. Was ist denn jetzt da drin? Wo ich bin? Ja. Also ich bin quasi auf Gegenstände. Ja, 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 da bin ich auch. Und dann war da irgendwo fast und oberhalb von legendär. Da steht Schilde. Ah, hier. Ja. Schilde. War jetzt einfach grad, jetzt hab ich grad das Holzschild quasi ausgewählt. Holzschild, ja. Holzschild, okay. Quasi 90 Grad Blockwinkel, 75 Prozent Schild wird Schaden geblockt. Da drunter steht, wo du das herstellst, wo du das herstellen kannst. Oder was du dazu brauchst, beziehungsweise was du dazu für Geräte brauchst und was du für Ressourcen dafür brauchst. Genau. Also, da ist wirklich alles drin. Da kann man fein nachschauen. Es ist besonders wichtig, um Tiere quasi später zum Zähmen. Wenn man zum Beispiel Tiere halten möchte oder zähmen möchte. Ja. Das waren die Sachen jetzt, auf was ich mich eingelesen hab. Ja. So, wenn wir I drucken, haben wir ein Inventar. Seht ihr, rechts haben unsere Werte. Das ist ganz normal Standardinventar, wie in jedem anderen Spiel auch. Dann haben wir genauso eine Herstellung, Sachen, die wir im Inventar herstellen können. Du kannst vom Inventar ganz erklären, da sieht man, wie viel Sauerstoff das man hat, wie viel Nahrung das man noch hat, wie viel Wasser. Genau. In Prozent. Ja, genau. Und wie gesagt, rechts sieht man aktuell quasi die Werte vom Charakter. Ja. Und die Zeit, wie wir grad aktuell, wir haben seit fast 5 Minuten jetzt quasi im Schilfgebiet schon. So, ja. Da gibt's ein Herstellungsmenü, was du quasi aktuell herstellen kannst, was du gelernt hast oder im Inventar herstellen kannst. Des Weiteren kommt dann der Technikbaum. Und das ist das, was wir mir angesprochen haben. Der ist brutal. Du hast halt anschmatzen, was da ist, wer was macht. Genau. Anschmatzen, wer was lernt. Rang 1, wie gesagt, das sind ganz viel, sind fünf Ränge und in jedem Rang sind brutal ganz, ganz, ganz viele Sachen dabei. Genau. Da ist auch immer wieder ein bissel Erklärung dabei, wie zum Beispiel jetzt beim Lagerfeuer, hab ich jetzt zufällig gesehen, wie es gecraftet wird, oder was man für Elemente braucht und was man damit machen kann. Genau. Wie gesagt, es steht bei jedem Item, steht entweder dabei oder man schaut quasi in sein Feldbuch eine über J. Genau. Das ist, wie gesagt, das Feldbuch ist unglaublich wichtig später für Tiere zähmen oder für Tiere halten. Dann haben wir des Weiteren ein Talent-Tree. Quasi Fähigkeiten. Die haben auch wieder unterteilt in Überleben, Abenteuer, Wohngebäude und Kampf. In Talente oder Solo. Und ja, jeder hat so quasi einmal ein Gemeinschaftstalent und einmal für sich selber. Genau. Solo ist quasi jetzt inaktiv, weil wir mit anderen Spielern quasi in einer Lobby haben. Genau. Aber wie gesagt, ihr seht alles in den ganzen Folgen, über die Folgen werdet ihr immer mehr kennenlernen, weil wir sie quasi immer wieder dann entweder erklären oder genau dann das brauchen. Also, da brauchen wir jetzt nicht auf jeden einzelnen Skill eingehen, sondern das seht ihr einfach, das kriegt ihr mit die Folgen quasi mit. Genau. Wie gesagt, dass ihr das mitkriegt, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Eben. Lasst und die Glocke aktivieren, dann kriegt ihr es mit und auf Instagram werden wir immer wieder eine Story dazu posten, wenn eine neue Folge online ist. Aber wie gesagt, Donnerstag, 16 Uhr. Kommt jetzt da jede Woche eine Folge. Genau. So. Karten habt ihr ganz am Anfang schon gesehen. Die ist riesig. Und jetzt, wenn wir jetzt auf Karten gehen, seht ihr, ist das nur so ganz ein kleiner Fleck. Ja. Das is das, weil mer das quasi noch net erkundet haben. Ja. So, des Weiteren haben mer quasi Auszeichnungen, quasi einfach Medaillen oder so, die mer freischalten kann. Kann Boss sei? Hab ich auch noch gar net gesehen, okay. Ja. So. Gut. So. Fangen mer an, oder? Hinter dir is schon e kleiner Wolf oder Fuchs, sag ich grad. Okay. So. Ein Wolf is. Ja. Also Herstellung quasi wie in jedem anderen Survival-Spiel quasi e Steinspitzhacke und e Steinaxt machen. Dafür brauchen mer einfach Ressourcen. Da steht noch jeweils noch, was das Ding kann. So, einfach quasi am Boden hergehen und den ganzen Krumpf einfach einsammeln. Letztendlich is es wie bei Ark, wo du erst einmal deine Bäume anhaust oder dann deine Steckerl zusammenklaubst und Genau. So, wie gesagt, hier liegt jetzt zum Beispiel Oxid am Boden. Das is quasi Sauerstoff. Da hinten is irgendwo Steine. Auch schon Oxiderz. Quasi, das is Sauerstoff. Können mer aber noch net einfach so nehmen, sondern das müssen mer erst umwandeln. Und da is der Wolf, ich geh gleich mal e paar Schritt weiter. Ich hätt e Axt. Da haben mer gleich, da liegen die Bäume am Boden. Ja. Das is ein Level 5 Wolf. Ja, dann, ich weiß net, probier's, wenn's is. Hey, lass mich mal in Ruhe. Zack. Bam. Genau. So. Hammer. Jetzt stopp. Genau. So, jetzt hast du. Aber wir können mit dem nix tun, wir können grad dran, weil jetzt der nächste Skill fehlt. Achtung. Boah. Hau mir das Ding um. Boah, leck, macht das schon. Das is Level 13, gell? Ja. Hammer. So. Jetzt bin ich Level. Oh, jetzt is der Wolf auch da. Jetzt bin ich gleich hin. Hilfe. Da kommt noch mal so ein scheiß Pferd, du. Ach, komm, Alter. Ein scheiß Anfang. Oh, Level 228, Alter. Ja, bin hin. Ja, herzlichen Glückwunsch. Ja, in den ersten 10 Minuten bin ich, glaub ich, gestorben. So. Drecksviech. Heb mich ein bisschen auf, bitte. Jetzt kann ich quasi, entweder ich kann ihn tragen oder ich kann ihn quasi wiederbeleben. Genau. Danke. So. Jetzt sind wir beide eh schon Level aufgestiegen. Jetzt können wir quasi eh schon skillen. Einmal Talent und einmal Technik quasi. Gehen wir erst mit Technik bei mir, oder? Ich darf Steinmesser machen, für die Viecher jetzt. Dann mach ich einen Holzspeer. Machst du einen Hammer, oder? Moment, du Steinmesser. Ob das ich dann auch krieg oder ob das nur du hast? Ich hab's jetzt gemacht. Okay, das hat jeder für sich selber. Also, ja, mach ich einen Holzspeer, dann werden wir es uns nicht hinwerfen. Ja, die Anfangsressourcen können wir, die Anfangssachen können wir ja beide machen. Okay. Also so ja, wir Holzhammer, Holzschaufel und so weiter auch machen. Ja. Ich mach jetzt auf jeden Fall gleich mal, brauchen wir einen Oxidator auf jeden Fall, um Sauerstoff zu generieren. Basiswasserreiniger dann irgendwann nochmal. Genau. Lagerfeuer. Wie viele Punkte haben wir noch? Ab drei. Ich sammle da mal jetzt schnell mit Steine, dass ich die Viecher da verwerten kann. Ja, hab ich schon. So, jetzt werden wir die Viecher quasi schlachten. Das seht ihr, Haltbarkeit und Verfall. Den kann man jetzt einmal häuten. Ich möchte es auch noch schnell zeigen, bitte. Ja, den Ding nur da. Was bei mir sagt. Ja. Ja, da haben wir jetzt einmal gehäutet, da kriegen wir jetzt Leder, Fell, Knochen und rohes Fleisch. Jetzt bleibt natürlich das Skelett hier zurück. Genau. Jetzt kann man mit dem Messer immer noch auf das Skelett einhauen. Und dann kriegt man noch Knochen. Und die sind nämlich ganz wichtig für die erste Rüstung. Das machst du am besten nicht mit dem Messer, sondern mit der Hocke oder mit der Axt, weil das Messer sehr schnell Haltbarkeit verliert. Kannst du reparieren, kostet einen Stor. Ja. Ja, dann haben wir wieder alles. Ja, Messer schon kaputt. Reparieren brauche ich einen Stor und ich hab keinen Stor nicht. viel Staa brauchst du dann da? Das is halt aa cool gemacht, gell? Wenn du da en Staa haust, hast du dann da e Loch. Is das net so quasi irgendwann e komplette Staa? Ja, das haben wir noch gar net gezeigt, seht ihr jetzt eh. Es is quasi net so wie jedem anderen Survival-Spiel, dass du einfach 100 Mal auf den Staa draufhaust und dann is er fort. Sondern du baust dir quasi wirklich den Staa an. Genau. Und das find ich einfach e geiles Feature. Das stimmt. So. Ich brauch jetzt Wasser. Heißt, dann ich kann jetzt Beeren essen, da füllt mir e bissel Wasser auf, oder ich geh da runter, aber das is ein verunreinigtes Wasser, heißt. Ja, also ich mach jetzt mit dem Basic Wasserreiniger und das Lagerfeuer, kannst du den Oxidator gleich machen? Ich hab keine Punkte mehr. Was hast du geskillt? Ich hab jetzt gleich mal die basischen Dinger gemacht. Ein Holzhammer, Holzspeer und Holzschaufel. Holz, okay, dann mach ich en Oxidator. Ich bin aber gleich Level up wieder, gell? Also. So, ich bau jetzt mal en Oxidator. Kann sein, dass wir wahrscheinlich erst e Plattform für den brauchen. So, dann kann man den auch platzieren. Jetzt, wenn wir den hier, da hinstellen, der hat jetzt keinen Schutz quasi, das heißt, Haltbarkeit geht mit dem Ding kaputt. Weil der ist quasi gegen Unwetter oder quasi gegen die Natureinflüsse, wie sagt man? Okay, hab ich auch nicht gewusst. Ungeschützt. Du hast jetzt schon was rein da, oder? Ja. So, und jetzt können wir wieder. Warte, ich hab jetzt ein Oxid hinzugefügt. Haben wir Oxid dazu da, dass wir mit unserem Sauerstoff auffüllen können. Also wenn ich das konsumiere, das hab ich selber noch gar nicht ausprobiert. Stein, Holz, Kohle. Ah, okay. Gib mir mal Staa bitte, dass ich Lagerfeuer machen kann. Da gibt's jetzt auch, wie zum Beispiel da herunter zum Beispiel ist jetzt Weizen. Da können wir dann nachher, glaub ich, damit backen, oder? Ja, gibt's das, also wo ich gelesen hab, das ist extrem umfangreich. Und du kannst wirklich in zwei Richtungen das Sachen machen. Ich hab jetzt wieder drei Skillpunkte freigeschaltet. Ja, Lagerfeuer, Oxidator und so, Dings, hab ich schon. Lagerfeuer hast du. Ich hab alle drei Sachen. Feuerfächer, Knochensichel, jetzt warte mal. Sichel ist wahrscheinlich gut, um die ganzen Büsche wegzumachen, weil du mehr Fasern kriegst. Ein Knochenschild? Sollen wir das Knochenschild machen für uns? Dass wir das hätten zum Abwehren. Ja, machen wir. Wir könnten jetzt schon bis hinter gehen. Knochenrüstung zum Beispiel oder Stoffrüstung. So, so. Angelrute für Futter oder für Essen. War wahrscheinlich auch nicht schlecht, oder? Ja. Und wo jetzt mit Angel? Ist da nicht irgendwo ein Baum umgelegen? Ja, ist wurscht. Wir nehmen jetzt quasi den Baum jetzt da einmal und hauen wir den gleich mal um. Ja, jetzt ist der ganze Baum umgefallen. Jetzt kann man. Das Zeug für den Oxidator besorgst du schon, oder? Ja, für brauche ich aber noch Holzkohle. Ja, und so, da haben wir jetzt Holzscheitel. Dann hol ich jetzt irgendwie so einen blauen Staa für unseren Oxidator. Ja. Mal grad schauen, wo er ist hin. Warte, war doch da herum oder irgendwo. Dörfer. Wo ist wieder so ein blauer Staazeug? So. Da haben die überall jetzt so Bischerl, wie jetzt da Bohnen zum Beispiel. Ja, jetzt haben wir nämlich unsere erste Unwetterwarnung. Seht ihr jetzt eh oben rechts. Nähernder Sturm. Das heißt, ich empfehle dir, dass du Richtung deine Schutzkapsel gehst dann, gell? Ja, solange wir noch kein Haus nicht haben, gell? Dass du in deiner Kapsel verstecken kannst. So. In dem Lagerfeuer machen wir jetzt das erste Fleisch schon. Und dann Holzkohle. Geh ich mal heim, aber ich hoff, dass ich währenddessen nicht verdurscht. Ja, wenn nicht, friss irgendwelche Beeren, die du am Boden findest, vielleicht noch. Ich sammel grad noch. Weil ich hab auch nix. Ich werd wahrscheinlich auch verdursten. Wir müssen uns jetzt am Anfang immer verstecken. Ich komm schon wieder nicht rein in meine Kapsel, jetzt. Das ist halt immer ein wenig blöd, gell, aber gehört halt auch dazu. Kein Schutz, quasi jetzt haben wir Sturmexplosion, kein Schutz. Musst di genau mittig einstellen in die Kapsel, dann fehlt da normal nix. Ja. Jetzt geht's zurück. Ihr seht rechts umme, das wird jetzt gelb, dann kommt rot, das ist dann der ganz schlimme. Genau. Und seht ihr, die Wettervorhersagen, wie es quasi wird. Das ist das Gleiche, wenn wir dann quasi Gebäude haben. Das erste Gebäude wird ein Holzhaus. Das nimmt bei Sturm quasi Schaden. Und hat dann, Wände reparieren oder wie? Müssen wir die Wände reparieren und hat Löcher quasi und so weiter. Okay. Aber das seht ihr alles mit der Zeit jetzt dann. Bleibt dran, weil das wird echt interessant. Tät ich auch sagen. So, jetzt haben wir quasi Beeren und ein Stück Fleisch gegessen. Die Beeren verbrauchen einen Platz im Magen, plus 50 Prozent. Hast du das Fleisch schon gebraten, oder wie? Ja. Okay. Ein Stück gebratenes Fleisch, plus 75 maximal Gesundheit, 20 Prozent Gesundheit-Regeneration. Die Beeren haben quasi minus 10 Prozent Wasserverbrauch, plus 50 Prozent Ausdauer. Das sind einfach so Statuseffekte, die du einfach mit der Zeit kriegst. Das Gleiche mit warm und geborgen. Ja. Wenn du dich warm und behaglich fühlst, regenerierst du besser und sammelst mehr Erfahrung. Und Beeren, zeigt es drüber, eh. Machen vier Nahrung und zwei Wasser. Genau. So, währenddessen der Sturm ist, können wir ja schon mal in den Talent-Tree einigehen. Hätt ich jetzt auch gesagt, ja. Ist das jetzt miteinander auch wieder oder wahrscheinlich selber? Der Talent-Tree ist jetzt miteinander. Solo-Tree ist jetzt aber auch freigeschaltet. Solo-Tree darf deaktiviert sein. Ist inaktiv, aber ich kann Dinge Punkte vergeben. Ist nicht aktiv. Also es bringt nichts. Also der ist nur auf den Charakter dann gespeichert, okay. Ja, also, Talentbaum. Also wir haben einmal Kampf, wie eh vorher gesagt, Abenteuer und Überleben. Möchtest du auf Landwirtschaft oder auf Ressourcen oder auf was möchtest du gehen? Ich bin jetzt das erste Mal auf Überleben, mal auf Ausdauer gegangen, weil die Ausdauer ziemlich schnell gegangen ist da in dem Spiel. Schnapp sie dir quasi. Genau, Schnapp sie dir hab ich, weiß ich, ich mach mal zweimal, dass ich 25 mehr Ausdauer hab. Jetzt habt ihr es gerade gesehen, der Sturm ist so stark, da fallen Bäume um. Echt? Mhm. Aber normalerweise dürfen die mich in meiner Kapsel nicht treffen. Die waren gescheit. Wasser ist natürlich jetzt niedrig. Alter, wird das laut. Ja. Tatsächlich, da haut's Bäume rum. Ja. Bei mir ist es wurscht, weil wir auf Talente nochmal zurückkommen. Ja. Ich kann gern auf Landwirtschaft gehen. Grünen Daumen zum Beispiel, dass wir mehr Pflanzen kriegen oder so. Dass du quasi dann Beete abpflanzt und dass wir Nahrung haben. Genau. Okay. Okay, dann geh ich mal auf grünen Daumen. Meine Pflanzen wachsen jetzt 10 Prozent schneller. Ja. Das Gleiche mit dann Genetik, ist zum Beispiel Tierflüsterer, Tiere züchten, Tierhaltung gehört dazu. Fischen auch noch, ist zum Beispiel Abenteuer, Erkundung. Also da ist wirklich ganz viel. Ich tät jetzt erst einmal auf. Das bringt eigentlich eh nix. Normale Ressourcen? Erhöht die Schlachtausbeutung bei Häuten. 25 mehr Ertrag durch Schlachtung. Der Ausdauer, Bewegungsgeschwindigkeit, oh, ich krieg schon. Ah, ich weiß wie. Ist das Rote jetzt vorbei? Nicht, gell? Wurscht, ich werd jetzt kurz ans Wasser gehen müssen, ans Wasser trinken müssen. Ja, ich komm jetzt wieder zu dir. Mei, der Sturm ist vorbei da herum. Ja. Das Wasser ist natürlich dreckig. Ist natürlich schlecht. Da jault der Wolf. Jetzt haben wir verunreinigtes Wasser quasi getrunken. Jetzt han mer 15-prozentige Wahrscheinlichkeit, dass mer quasi Durchfall kriegen. Und wir han unterkühlt. Quasi Kühlung han mer mehr. Ich hab mir schnell en Wolf geholt. Und der Baum is davongeflogen. Interessanter Bug, Alter. Im Boden ei? Na. Und zum Beispiel unser Oxidator quasi, mei Lagerfeuer macht im Sturm nix, aber der Oxidator hat quasi aa koi Schutz net gehat, das habts am Anfang gesehen. Das is so e kleines Hitterl aa gewesen, mit kein Schutz. Der is jetzt natürlich durch den Sturm quasi kaputt gegangen. So. Ich muss jetzt unbedingt etwas trinken, weil sonst bin ich hie. Ja, trinken, ja, vorn. Wo is jetzt unsere Kapsel eigentlich? Schau auf den Punkt. Ah, du bist weiter vorn. Stickerl Fleisch. Wart, du hast eh noch Fleisch, dann wirf da dei Fleisch hin. Ich hab noch Fleisch. Ja. Aber ich glaub, das kannst du sogar verderben lassen, dass du irgendwas kriegst, wieder was Gutes. Wirf's einfach ins Lagerfeuer ei, dass du so hast. Auf was soll ich denn skillen? Das is e gute Frage. Im Lagerfeuer liegt's drin. Verdorbene Pflanzen hab ich. Is der Oxidator weg? Ja, der is halt nach kurzer Zeit. So, der is komplett kaputt gegangen. Der is komplett kaputt. Scheiße. Komplett kaputt gegangen. Wir haben vorher keinen Sauerstoff nicht auserzeugen können. Ich hab einmal angenommen. Ich nicht. Genau, jetzt haben wir eingebratenes Fleisch. Ich brauch halt Leder und Stöcke, dass ich noch meinen Oxidator machen kann. Jetzt haben wir auf Leder. Warte mal, kannst du Kisten herstellen? Hast du noch Skillpunkte frei? Nein. Na, dann geh ich so her. Also, das is jetzt unser basischer Wasserreiniger. Auf F können wir den verwenden. Der braucht jetzt Holzkohle. Also funktioniert. Quasi, das is quasi sei. Der muss quasi mit Holzkohle, is klar. Das is quasi, Kohle filtert quasi das Wasser. Das is quasi der Filter. Und jetzt? Jetzt können wir quasi hingehen und drücken, um Reiniger zu trinken. Quasi. Also vom Reiniger trinken jetzt dann. Genau. Ah. Aber wie's weitergeht, tät ich sagen, sehen wir in der nächsten Folge. Ich tät gerne einen Oxidator machen, dass wir uns Sauerstoff. So, du möchtest nochmal einen Oxidator bauen? Ja, ich brauch jetzt Stöcke und Leder. Was brauchst du? Leder und? Stöcke. Stöckerl. Warte mal. Wir brauchen noch mehr Stöcke. Dann müssen wir die großen Bäume. Du kannst, nein, du kannst die kleinen Bäume einfach nehmen. Ja, die kleinen Bäume meine ich ja. Gut, ich hab 18. Wo is Weizen, hab ich grad gesehen. Ja, das. Schau jetzt da nochmal um die Sichel, die hab ich eh schon erforscht normal. Ja. Kann ich die auch? Nein, Sichel hab ich nicht gemacht, okay. Ja, das is quasi unser Oxidator. Da können wir Oxid eintun, dann kriegen wir Sauerstoff. Warum kann ich kein Oxid? Achso, jetzt. Ja. 10 Oxid. So. Der Sauerstoff, der hat jetzt aber nix gebracht. Ja, ich nehm ja die ganze Zeit. Achso, deswegen, okay. Wart kurz nochmal. So, ich bin voll. Und du darfst die Folge beenden. Dann sag ich, hoffentlich hat euch die Folge gefallen. Wir haben es einigermaßen verständlich erklären können für den Anfang. Wie der Olli schon gesagt hat, das seht ihr alles in den nächsten Folgen. Wir werden wir selber erst einfinden. Aber wie gesagt, schreibt's uns gerne unten in Kommentare ein paar Tipps ein, wenn ihr schon vielleicht ein wenig gespielt habt, auf was wir vielleicht aufpassen sollen. Das war gut. Tipps und Tricks, ja. Genau, wir haben offen für alles sind. Und schalt's gerne beim nächsten Mal wieder ein. Und schaut's gerne beim Olli vorbei, der ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Und habe die Ehre. Habe die Ehre.